Kuv thaij lub nyiam ntawm no tso rau nej sawv daws tau saib. Kuv lub nyiam ntawm no nws yog nyob rau ntawm peb lub zos Npab Txais, kuj peb xeev Khuam. Lub nyob rau hauv peb lub zos no tseem tab tom xav ua nyiam coj los ua lub tsev kawm rau cov me nyuam uas yog pos kiam mus txog rau a nub npas rau hoob ob, hoob ib hoob ob ntawd. Saib na, qhov no yog tus nqi ua lub tsev kawm no yog neeg txawv teb chaws los yog tias Amelikas, lawv tau yog tus nqi peev rau peb niam txiv pej xeem sawv daws tau ua. Thaum xub ces lawv kawm lub nram no, lub nram no ces nws cov ncej yog lub ncej ntoo xwb ces tau lwj thiab tau qw taw tas lawm. Thiaj tau muab txhais txhais li no ces thiaj tau hais rau lawv khoom kas, lawv tias lawv npaum li xav ua dej nab li no rau peb. Thiaj tau hais ces lawv tau muab ib pob peev coj los rau peb ua lub tsev kawm no na. Lawv nkaus pab mas yog 100 lab xwb tab sis mas ua seb tag li cas. Twb ua tau muaj li ntawm ib lub hlis dhau los na, rau peb niam txiv pej xeem ua xwb. Saib seb ua tau yuav zoo thiab yuav tsis zoo los nej mas saib txuas ntxiv. Thaum twg yog tias ua laib lawm kuv mam rov qab thaij dua rau nej saib dua ib zaug ntxiv na. Kuv thaij los rau li no qhov no li no rau nej saib lawm xwb.